Ajaloost on teada mitmeid suurepäraseid leiutisi. Tuli, ratas, hõõglamp, auto, arvuti ning Moloki süvakogumissüsteem. Jäätmekogumise maa-alune lahendus, mis võtab vähe ruumi, säästab keskkonda ja hoiab kokku raha. Moloki konteinerid paigaldatakse maa alla, mistõttu need võtavad vähe ruumi ning see võimaldab meil oma õueala ümber planeerida. Moloki tehnoloogia kasutab vähemt inimtööjõudu, on kiire ja puhas. Moloki konteinerite kasutamine vähendab oluliselt heitkoguseid. Selliseid konteinereid tühjendatakse 80% harvem kui maapealseid prügikonteinereid, mis tähendab väiksemat kütusekulu. Molok teeb taaskasutamise lihtsaks ning suurendab ringlusse võtmise määra. See tähendab säästvamat jäätmekäitlust. Moloki konteinerid on vastupidavad, kvaliteetsed ja disainitud meie kliimasse. Moloki firmal on süvakogumissüsteemidega ligi 30 aasta pikkune töökogemus. Firmal on üle 140 000 konteineri enam kui 40 riigis. On vaid üks originaal, Molok. Vaata lisaks Molok.com.